Ассаламу алайкум. Де дика дойла массеран, я Ризван Эдилсултанов, корреспондент Грозный информ. И рядом со мной стоит легендарный Ильяс Бенов. Ильяс, Дала Ӏалаш войла, Дала могуш-маьрша лелойла. Сан хаттар ду, первый вопрос у меня, Ильяс, вот дома вот такие подстрекатели, дома в Европе вот сидят где-то вот за клавиатурой и всякого рода пишут гадости. Хьо вийний, ваьккхиний, плен вахний, хьо муха, хьо могуш доккху дин лаьтташ ма ву, Лела ву, хӀинца тӀе вала бу настроение. Лела, цхьа хӀума дара сан цаьрга ала. Сан компьютер чу вахавжа, сан комнатный тиграш ду шу, иза хӀара вийний, хӀара плен валий. Валлахи, биллахи, ло лаьтташ, ваша вуй, ла лаьтташ Юсуф. Тхойшинна бинчу агӀо юкъа, куьйга тӀе куьг тоьхна, Аллах Делаш Дала мукъалахь. ТӀаьххьара тхаьш кхин лара ца бина хӀума дис. Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь ма ду вай, Ахмад Сийла аьлла, вовшийн вуьйр ву аьлла тхойшинна. Аллаху акбар. Дела вазо, дукха Дала мо, и Дела гуш хууш ма ву, вай а вай. Дала Ӏалаш войла. Вай Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь ду, вай миччахь делахь, вай Украинехь приказ делахь, вай дивизехь делахь, вай бакъдерг аьлча, тхайшинна цел хӀун ю аьлча. ХӀокху ша берш хӀара гӀазкхий бу. ХӀокху вай духтий ши динарш годахь ву чохь хилла ду. Вай тахана нохчийн къоман паччахь дика цӀе яккхийта, нохчийн къам ду, хӀокху лаьтташ болу хӀокху гӀазкхаш вай делахь, паччахье къануне, шайн хьаькам паччахь делахь, шайн гуллахь, закон нохчийн кӀентий хилла бара, нохчийн шайн хӀокхула хӀара дара аьлла. И сийлахь ду, Дала мукъалахь. Вена, юккъе тахана паччахьо шун шорта форма, медикаменташ, разгрузка шу ма яйтина, яйтина? Ша мел долу хӀума даийтина, тахана паччахь со лугӀана хӀора дийнахь связехь ву. ТӀаккха даимна хьан уьш дерг паччахь волу, дан дан ву чӀогӀа дог ойла хьал муха хӀума шуна аьлча хьалха. Вай хьо связе ца волуш, вай хӀара олуш, вай важа олуш, ну тахана каждый дийнахь бено хӀун оьшу, бено ахча, ва бено юург, мег. Рамзан Ахматович, дуьнен чохь цхьаллиг цхьа Дала мукъалахь вайца толам баьккхинчу баккха дагахь ду вай. Последний снаряд да, Дала мукъалахь, съёмка йоккхуш, со ваназа дийна вуьсу, сан Юсупа и снаряд туху чот юкъа арахь Юсуп волуш, Останкино чу ваьлла, юха последний вайша дуьххьарчу гӀуьй волуш. Ахмат Сийла, Аллаху акбар аьлла, вай сан Делан мостагӀий буй царна дӀаяхьийта. Дала Ӏалаш войла. Амин. Вай дерг дойла, оцу веза волуш Дала шу сий дойла, веза волуш Аллах Дала. Оцу Рамзан веза волуш Дала, тахана вай Юсуп ара мел ваьккхина волу кӀант шайн дайн нанош веза вай. Ас даимна олуш дерг хӀун ду аьлча, Дела, брат Рамзан, вайн мила аьтта йолу, мила йоккха проблемачун коьртехь. Массарна сагатдеш, массарна массарна сагатдеш ву тахана. Хуьлу олий ца хуьлу хӀума. Кхана уьлле доьзал Дала нисбой, тӀом бу тахана дийна ду, кхана мичахь хир ду ца хаьа. Царна дуьхьал хӀотта везий цунна. Мел ойла хир ю цунна коьртехь. ТӀаккха и сан Делан мостагӀий дан вахахуьлу сан калпашний хьаьлча. Шайна яхь хӀунда ца леза цара? Дала Ӏалаш войла. Аллаху акбар, Ахмат Сийла. Ахмат Сийла, Аллаху акбар, вечно.